introduce ISI Padang Panjang Art Institute of Padang Panjang from West Sumatra, Indonesia. Let's read them with an applause. Evet, çok keyifli bir gösteriyle karşı karşıyasınız. Endonezya'dan geliyorlar. Büyük alkışlar Endonezya grubumuz için.
Bogor Jawa Turun menggadang dan tetangga di tengah padang. Kami dari Padang Panjang membawakan budaya Minang. Mama mi mama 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 mi papa mi papa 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 di dada di min manggil mandi pagi manggil Mama mi mama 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 di papa pi papa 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 di dada di mandi pagi manggil tari nangkolong dari Minang bana mokan pirang batatiang ditarikan namudo-mudo bujang jogading anak Minang anak ketek anak gadang yonang kuku satu puluh otak ketek lapa goyang yonang gai iyo puluh tari nangkolong dari Minang bana mokan pirang batatiang ditarikan namudo-mudo bujang jogading anak Minang anak ketek anak gadang yonang kuku satu puluh otak ketek lapa goyang yonang gai iyo puluh anak gadang anak budak lapa goyang andi bubuk menjadi mandi menjadi ganteng anak musik satu puluh anak ketek anak gadang yonang kuku satu puluh otak ketek lapa goyang yonang gai